понимаете, что я буду задавать вопросы? Да. Аты жөніңіз айтасыз. Мен баста берейін ба? Да, баста берейін. Менің атым Амина, Талдықорған қаласынан боламын. Мен енді осы магниводород компания ғой, соған келгеніме 2 ай болды. 2 айдың ішінде алған результаттарым, нәтижелерім өте жақсы. Өте қуаныштымын осындай результаттар алып жатқаныма. Неше жылғы көрген ауыртпашылықтарымның бәрі 2 айдың ішінде почти кетіп қалды деп айтуға болады. Жазылып кеттім деуге болады. Енді 100% болмаса да, 50-60%. Улучшение бар. Сондықтан енді өзім сол результаттарыммен сіздермен бөлісейін деп отырмын. Ең бірінші менде басты мәселе давление болған, содан кейін қан қысымым өте жоғары болатын. Мен енді 180-200-бен я уже 15 жылда жүрдім. На таблетках, өздеріңіз білесіздер, енді таблетканы күнделікті ішу, неше уақыт ішу қадағалау деген өте қиын. Кей күндері болады, іше алмай қаласың. Ондай күндері мен өте қиналатынмын, ұйықтай алмайтынмын, ұйықтауға қорқатынмын, түн ішінде тұрмай қаламын ба деп. Қаншама күндерім өтті, енді оның бәрі артта қалды, құдайға шүкір. Мен қазір уже бір айдан асты от давления таблетки не принимаю, я уже забыла. Қазір енді регулярно 120-80 мен келе жатырмын. Скоро шақыртуды ұмыттым. Екінші проблема, менде суставтар болған. Ол суставтардың да проблемасы шешілді деп ойлаймын. Қазір енді маған бір ауадай бір нәрсе жетіспей тұрады. Ол да сол суставтарымның ауырғанының нәтижесі деп ойлаймын. Енді олар маған қазір ондай боли нету, и я как будто мне чего-то не хватает. Былайша давай айтқанда бір сондай бір нәрсені жоғалтып алған сияқтымын. Бұрынғыдай емес, қиналмаймын, өте жеңіл тұрамын, тез жүремін. Сол тез жүріп шапқылап жүрмін. Енді үшінші проблема менде постоянно было отеки и одышка. Жүрегімнің одышкасы болатын. Қазір одышканы ұмыттым, не екенін білмеймін. Емін еркін демалам, жақсы тұрам, жақсы жүрем. Отеки были, отектарым бәрі кетті. Қазір шүкір, отектарымның қазір енді почти жартысы жоқ деуге болады. Енді айта берсем результат өте көп. Маған врачтар туга ухо істеп қойған. Первый, второй степень екі құламада. Енді одан да құтылдым, қазір жақсы естеймін. Қазір сыбырлаған, жыбырлағанның бәрін естеймін, құр жібермеймін. Түн ішінде ұйықтап жатып естіп қоямын бұрын естімейтін заттарымды. Содан кейінгі еттерімнің енді результатым менде не болды? Иіс сезбейтін коронавирустан, ковидтан кейін мен 2 жыл болды, 3 жыл болды иіс сезбейтін. Қазір енді иісті жақсы сезе бастадым. Аппараттар мен жаттым отырып қалар, мен жатқанын менің екі мұрным іші жараға толы болатын. Осы 3 жыл бойы мен сонда емдеумен келе жаттым. Мен постоянно май жағып, кей жағып емдеп жүретін. Қазір оның бәрі мүлдем кетті. Мұрнымның ішінде жара жоқ, ешқандай иісті жақсы сезінемін. Енді менің қуантарлық жағдайларым қазіргі осы. Содан кейін екі бүйрегімде менің тас бар болған, песок тас емес. И сол жақ бүйрегімде киста болған. Осы соңғы результатымда декабр айындағы результатпенен осы өткен айдағы февральдағы марттың басындағы результатының екеуін салыстырғанда 100% немене бар, изменение бар. Декабрьдегі результаттарым мен осы март айындағы результаттарым екеуі немесе жер мен көктей дейді ғой разницасы. Холестерин жоқ, сахар жоқ, гемоглобин в норме. Енді бәрі нелерім бәрі у мене в норме. Вот за 2 месяца вот осы қабылдағаннан бергі результаттарымен. Еще у меня варикоз был сильный, қазір варикоздың орнында жоқ. Там келіндер болады, азап-азап шығады, вот когда я көп жүріп қоямын, или өзіме бір нагрузка жасап, или отеки когда появляется, варикозым азап қана шығады. Бұрынғыдай қап қара болып, аяғым күйдіріп, жандырып, сондай несін мазамды алмайды. Негізгі алған результаттарым осы 2 ай қабылдаған ішінде мен январдың 16-17-сінен бастап қабылдай бастадым. Сол 2 айдағы алған результаты менің осындай. Сондықтан енді мен ойлаймын, барлықтарыңызды осы магниводородты қабылдауға шақырамын. Денсаулық бірінші кезекте ғой, енді бәрі қазіргі өмірімізде. Сондықтан денсаулықтарыңызды осы магниводород арқылы
қалыпқа келтілеріңізге болады. Илбар айтатын қуанышым осы мен. Көп-көп рахмет сізге. Енді әрине бұл адам аманатқа берген, Алла Тағаланың аманатқа берген денсаулық қой. Ең бірінші денсаулығыңыз түзелген өте керемет болды. Расымен де біздің препарат өте керемет. Керемет нәтиже беріп атыр. Біздер бүгін міне Талдықорған қаласында отырмыз. Жаңадан команда құрылып атыр осы Талдықорған қаласында. Енді айта кетейін дегенім, баршаңыз осы магниводород басқа өнімде, осы Дандылайн компаниясының басқа өнімдерінде қабылдауға енді совет берем. Бұл жерде міне көрмесіз бе, көріп отырған шығарсыз.